Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Town li Consumer Awareness Program makhokmi haira. Lui khavānaobing reisangkha ngalei hi reisangra da MLA Ram Muivahna hānghaira. Luiwoda agap akai mikhavai centre wui eina lupā crore 50 chihānda lei. Ukhrul District Community Resource Management Society na exhibition eina seller buyer meet rungmi haira. Lui khavānaola entrepreneurs li katom khavai Ukhrulwui DC Zuringla eina ADC CEO David Kashungnaona kasat haira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao aya clear khure ina pāmida lei, paobing maisaina nganāngarumsa. Lui khavānaobingwui vang semkap Farmer Producer Company Limited na Ukhrul Town li Consumer Awareness Program makhokmi haira. Ranyei chi Agriculture Department na sponsor sāmida aya Ukhrul Town Hall li rungmiya. Ranyei chili Ukhrul Deputy Commissioner Kengu Zuringla la khayāwo sāmi, Ukhrul MLA Ram Muivahna masowo sāda vāzanga. Consumer Awareness Program chili khaung makawui lui khavānaobing vāzanga. DC Zuringla na khamatuili kahāng, lui khavāla yāmgui kasā hiya ithumwui ashili pakkahaina. Ishi Tangkhulnao ayarli kapambingla cement borali ngalei zangda, hanshirai lingsang ngaroka. China ithum lui ot sākasā mina kaji theiya. Lui khavā hi khamataiya akhana kala lui khavā eina naongarāli support sākhavaila hotnā phalungki kachina da khayāwo china kazatsanga. Phasāwui vang phākhavai chemical har makazang kashak kazā matuikhui khavaila kazatsanga. DC na kahāng, ithumwuili market link sākhami hi khamataiya akhana kala hikathāli government wui shong eina ngachon kapai leikha ngachonmira kaji hāngda, semkap Farmers Producer Company Limited na lui khavānaobingwui vang initiative khuikhamili mayākhangai phongshoka. Sorkarwui ngachon khami leilala resource va nathumna kaji mamalaipaimana da Zuringla na kazatsanga. Lui khavānao akhawui kankhana theiphalungra kala akha eina akha otsak khangarum tharan pangshap leimeiya, mi akhana sāki kachili mi shākhana kasāna pangshap leimeiya da Ukhrul DC na kazatsanga. MLA Ram Muivahna kahāng, Kakchingwui preinao thāda Ukhrulwui preinaobinglila ot kasāli ningrin ungkashung samphangasakngaiya. Zingkum matili lui khavānaowui income double sāngasakra da Prime Minister wui ningrin chi Kakchingli ungshoklākda lei kaji kala Kakchingwui preinaobingna sāshap akha ishi Ukhrulwui preinaobingla sāshapra da MLA china kazumsanga. Ruling party BJP wui minister kaikhana 2047 kumliva India hi developed country ngasāda super power ngasāra da hāngda khalei chi lui khavānaobing mareisangranglaga eina tangda ningrinli maungshungmara da Muivahna hāngsanga. Ukhrul MLA china kahāng, aruihon ngalāngman chuilāk eina leihaokada aman kasak otyurla metropolitan city li malingkapaibing chi hili lingpaida lei. Avocado, lakatong, yaingang, cherry, shirim thingyur kala blueberry hikathāthā hi lingpaiserda lei kala hibing hi Delhi, Mumbai kathāli kg li lupā 1500 lāngserda lei da hāngchitheiya. MLA Ramnganingna kahāng, Central Agriculture Minister wui advisor li hāngda, lui khavānaobingwui vang machinery equipment wui vang lupā 300 crore proposal miakha 50 crore khuisālu da hāngda lei. Chi ungda haiakha lui ot chi ngachonmiki kaji tractor kathā mingaiya, kha chi mi kayākhali vāshungsāni khala matheimana. Ithumwui khongnai Mizoram hi ishi Manipur li 25 years junior na kha, ashiwui sorkar va lui khavānaobingli nao thāda saklāk eina khanganaowui vang lui khavānaobing reisangda state la reisangda lei da MLA Ram Muivahna hānga. Ukhrul District Community Resource Management Society na makhok khami exhibition eina ngasoda seller buyer meet rungmihaira. Ranyei chi Khashimla Women Market Complex li rungmiya. Ngarān ngayei chi matailāk eina Ukhrul eina Kamjong District li khalei entrepreneurs, firm, societies kala private enterprises bingwui vang makhok khamina. Exhibition cum seller buyer meet chili stall shomida ichichāwui otyur chitheila yorkhui khavai pamla apong khami kasāna. Ranyei chili Ukhrul Deputy Commissioner Kengu Zuringla na maso, Ukhrul Autonomous District Council CEO David Kashungnaona khayāwo sāda vāzanga. Kala Thaiso President Hubert Lunghar da achiwui Chief Editor Valley Rose Hungyo athumla vāzanga. DC Zuringla na kahāng, lui ot kasā hila ithumwui kharing kharakli khamataiya akhana. UDCRMS na hikathā platform lui khavānaobingla entrepreneur bingli chikā khamili Zuringla na mayākhangai phongshoka. David Kashungnaona kahāng, ithum ngalei chungda khalei eina chungda makhaleibingwui ot kasā chi mashong ngacheida ot sāda leiya. Ithum Ukhrulli ngalei hiyākha khamathā hi nothāhailaga Imphal tampakwui har kazang athei shirai manglo shaipamda khalei hi mashong ngacheida okthuida lei kala, kashap eina tangda har makazang kashak kazā shaizā khavai lui khavānaola entrepreneur bingli katomsa da David Kashungnaona hānga. UDCRMS na makhok khami exhibition chi aja kupsangra. 5th IRB wui eina khutlai ngapon kathui case li tukhui kahai mi tharuk judicial custody leida lei. Lakh khavak athumli chihomi khavai yaruina sorkarli kasirda protest kasāli rot marat rei sākhuihaira. Tarik 13 ngayā khutlai kasing mi thingkha shāphangā lāngdana 5th IRB Imphal East li rāzangda khutlai ngapon thuikahaina. Imphal East District Police na tukhui kahaibing chi zingkum 31 Mayangbam Binod Singh, zingkum 37 Leidanthem Naoba Meitei, zingkum 37 RK Sanjay, zingkum 36 Rajkumar Rozi Singh, zingkum 21 Wangmayung Sanathoi, zingkum 19 Sunil Phunreimayum athum saikora Imphal East wui miserna. Athumli achāwan thang Jirap Court li khuivāda Mayo tarik 5 eina tangda judicial custody mihaira. Mi tharuk chili chiho khavai yaruina achāwan thang Jirap Court Complex li protest vāsāya kala chi control sākhavai kasāli Rapid Action Force na force henda shichin haowa da Manipur wui lawyers bingna condemn kasā protest aya pam chitheiya. Protest chi All Manipur Bar Association, High Court Bar Association, Bishnupur District Bar Association, kala Thoubal District Bar Association zangda Jirap Court li pam chitheiya. All Manipur Bar Association wui President Puyam Domchamna kahāng, Jirap Court Complex li protest kasā chi mi kachungla maningmana, protesters kachunga shanaona kala chili Rapid Action Force na henda kasā darkar makasāna kha, RAF china media personnel la advocate zangda yaruiwui tungli excessive force shichin haowa ji. RAF na yarui khamkhui khavai kasāli tear gas shells la teasers shichinda protest kasānaobing kaikha sāsā haowa jiya. Maram chiwui vang shini thangwui alungli retired Chief Justice na thānda inquiry zatkhavai lawyers bing china pohaira. Police na tukhui kahai tharuk chi khutlai makasing ruichumnaona. Athum thangthang langkaphei mina kaji hāngda athumli kathakwui lungli chihomi khavai poda lei. Meiteina ST status kapoli tribal naobingna makhamayā ngavaoda khalei alungli, Meiteibing khokkha sākhavai Scheduled Tribe Demand Committee Manipur na kathong haira. Ithumna thei Meiteili ST status mamiranmana kaji maram All Naga Students Association Manipur na sorkarli memorandum misang haira. Chili ngahānkāda athumna kapo constitution la procedures shurda kazatna da STDCM na hānga. Meitei Meitei tribe ST list li zangkhavai kapo chi social status hanungla nemda khavai kasā maningmana. Maram chi authorities na tuitak tāmira da STDCM na ngahānkā haira. Tribe katei akhana constitutional safeguards kapoli mangasunglu kajila STDCM na NCM li hānghaira. STDCM na kahāng athumna poda khalei chi community kateiwui mashunli masāzila Meitei mipokwui constitutional protection kapona chi. Demand kasā chili khangasung tharan athumwui ngaleili okthui khavai mashun khuithui khami thāhaora da poda khalei chili mahap khavai STDCM na Manipur communities bingli ngakao haira. Manipur indigenous communities saikora khokkha sāda pan khangaram STDCM na ningchānga kaji hāngda, chingri eina okthuirumda ngaraichāda mangā khavā khuirā khavaili kakatom phongshoka. Manipur Board Class 12 porikha haophok haira. Ajakum Council of Higher Secondary Education Manipur wui Class 12 porikhali katamnao 31,342 na Arts, Science kala Commerce subjects thāda lei. Porikha center 154li rungmida lei. Chief Minister N Biren Singh na katamnaobingli porikha ringphā khavai salām hāngchipunda, athumwui porikhali mashei khaut khavai yarui bandh blockades masāmi khavai ngakao haira. Class 11 exams achāhon thang haophok haira, Class 12 na exam aya haophokta khanini Mayo tarik 23 thang kupsangra. Porikha kathā khamashung khangarong eina sākhavai chekchinda COHSEM na flying squads chiho haira. District administrations nala ava avā, guardians la yarui porikha center wui 100 meter radius alungli kakazip maleingasakla leida lei. Manipurli tribal naobingwui scholarship makhamiwui vang agitation hāngmathin haira. 2022 to 23 academic session wui scholarship fees kakhane mamishok da All College Tribal Students Union Imphal scholarship na marun kachāng hiwui alungli tharmi khavai authority li kasir haira. Hāngkhamathin hi aya All College Tribal Students Union Imphal wui Human Resources Secretary Wicham Dinbo Jarinamai na Manipur Press Club Imphal li ngavao haira. Jarina Maina kahāng scholarship chi Central Government na ajakum khayon December tarik 18 thang sanction sākahaina. Authorities na ngahānkada December eina January li mira da tuimilaga second phase scholarship mamilākthuwa da Jarina Maina hānga. Funds chi ajakum mishokran kajina da Jarina Maina tribal katamnaowui maringkaphā phongshoka. India Myanmar border ngavaiphinla Free Movement Regime tangkhami tuitakli makhamayā Mizoram NGO Coordination Committee na aya protest sāchitheihaira. Protest kasā chi Mizo Zillai Bar President H Lalthianglima kala NGOCC Secretary Professional Malsaoliana na thānda sorkarwui tuitak chi makhuisangmara kaji NGOCC na tuitak tāhaira. NGO Coordination Committee li hili sorkar makhaning long tarākha zanga. Central Young Mizo Association, Mizo Students Union, Mizo Zillai Pao, Mizo Women's Front kala Mizo Elders Association hibing hila zanga. RIMS Imphal li ot kasā Kuki-Zo staff naobingli institutes kateili zangsā ngasak khavai sorkarna chizamihaira. Centre na yangkasang Regional Institute of Medical Sciences na staff bingwui vang safety machukda Kuki-Chin staff 400li North East wui institute kateili zangngasak sāra, ngarānda khalei hi kachāng tharukwui vangna. RIMS Deputy Director Saram Sarat na order kashokli kahāng Ministry of Health and Family Welfare na kapi khaungli kasunda displaced staff bingwui duties AIIMS Guwahati, NEIGRIHMS Shillong kala RIMS Aizawl li tāngasakra. RIMS Imphal wui Kuki-Zo staff bing chi Associate Professor akha, Nursing Officers 24, Attendants mati, Drivers kathum, Senior Nursing Officers bing, Upper Division Clerk akha, Assistant Section Officers khani, Library Assistant akha, Assistant Technician akha, Ward Attendants khani, Plaster Assistant kala Plumber akha zanga. Attachment period atamli athumwui talop RIMS wui eina shokpapamra. Otpam khangachei hi state rot khamarāna maram sāda atam kashikhawui vangna temporary attachment chiwui vang regular appointment makhuipaimara da order china hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Town li Consumer Awareness Program makhokmihaira. Lui khavānaobing reisangkha ngalei hi reisangra da MLA Ram Muivahna hānghaira. Luiot akap akai mikhavai centre wui eina lupā crore 50 chihānda lei. Ukhrul District Community Resource Management Society na exhibition eina seller buyer meet rungmihaira. Lui khavānaola entrepreneurs li katom khavai Ukhrulwui DC Zuringla eina ADC CEO David Kashungnaona kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamaiya zimiksho ngasāserranu.